Junior NK Inkera u nastavku prvenstva u prvoj utakmici ugostili su Zaprešiću momčad Mladost Žralova. U zaista izazovnoj i tvrdoj utakmici golovi su pali na samom njenom kraju. Poveo je Inker u 85. dok su gosti odmah u sljedećoj minuti izjednačili. Pa da, čvrsta utakmica, čvrsti protivnik, jako tvrd protivnik koji ti stvarno da jako malo vremena i prostora da ti igraš. Znači, stišu stalno loptu, igrača s loptom i teško je igrati ovoga. Nije bila laka utakmica, znali smo da neće biti laka utakmica i na kraju krajeva ostaje možda mali žal kad već u 80 i nekoj minuti uspiješ zabiti gol u tak tvrdoj utakmici, ostaje žal da nismo uspjeli to sačuvati do kraja. Pa nismo se došli braniti nama i njima je bila vrlo bitna utakmica i puno tenzija je bilo tu na toj tekmi, jer jedni i drugi smo ipak u donjem dijelu tablice i svaki bod nam je bitan. Ova utakmica je posebno bila bitna, ali početak je prvenstva, znači igramo protiv ekipe koja je 7 bodova iza nas i bilo nam je na neki način bitno zadržati tu razliku, a i pokušati pobijediti. Ekipa Inkera i odigrali jako dobru utakmicu, čvrstu utakmicu, poveli su 1-0. Na kraju mislim da je rezultat 1-1 i najpravedniji rezultat na utakmici. Upravo zbog toga je teško prežaliti gol koji je primljen odmah nakon što je Inker poveo. Pa da, utakmica i je takva bila tvrda da nije bilo nekakvih specijalnih šansi ni mi ni oni i ja sam u poluvremenu rekao da će vjerovatno utakmicu riješiti jedan gol. Nažalost nije, ali ne mogu ništa zamjeriti ni igračima, jednostavno su u toj situaciji su se malo krivo postavili, krivo smo branili taj aut i lopta se u nekakvom karambolu odbila i nažalost primili gol. Mladost je igrala izuzetno dobru obranu i nije pružila domaćinu puno prilika, a i pokazali su gard kada su u kasnom dijelu utakmice zadržali uzdignute glave usprkos primljenom golu. Pa faza napada, da, to je faza napada je ovaj dio koji sam ja rekao koji niti protivnik stvarno ne da puno ni vremena ni prostora i tu nismo bili dobri iz razloga jer su oni bili, ajmo reći, jako dobri. Jel? Tu nije bilo dobro. Međutim, plus je to, jer cijelu utakmicu smo uspjeli taj obrambeni dio odigrati dobro. Jednostavno, bilo je par udaraca s njihove, s naše strane, ali to nije bilo niš ozbiljno i nismo im puno dozvolili. Jel? Pa to je bitno. Kad ide sve dobro, onda ekipa djeluje, uvijek sve ekipe djeluju dobro, međutim kad se ovakav gol dobije to je šok sigurno i tu smo pokazali jedan karakter, znači dečki su pokazali jedan karakter da imaju vjere u sebe, to nas je nagradilo i kažem čestito bi obodvije ekipe, mislim ovo je prva HNL, znači donji dio lige, a mislim da svako koji bi na utakmici vidio jednu žustrinu, brzinu, dobrih poteza, dobrih udaraca, 2 gola i mislim da su ljudi mogli uživati danas ovdje 10 minuta. U ovoj utakmici u početnoj postavi našlo se čak 5 novih igrača Inkera koji su pristigli tijekom zimske pauze. Dečko jedan je stoper novi, ostalo je, ajmo reći, ofenzivno vezni, krilo, špica. U tom dijelu smo i bili najtanji kroz jesen i tu smo se pojačali. Bilo je 5. U prvih 11 je bilo 5 novih igrača, još dvojicu trebamo registrirati. Jer, u svakom slučaju, kaj sam ja i rekao kad smo pričali da smo kvalitetniji, da smo bolji u odnosu na jesen. Možda će neko reći niste pobjedili, ali vjerujte da bi bilo puno teže da nismo dobili tih 5 igrača danas. No na kraju dana ovo je ipak novi vrijedni bod na Inkerovom kontu u borbi za ostanak. Da, dobro, bod po bod, ok, zvuči. Kad se boriš za opstanak, 3 boda puno znači, ali opet da se izgubi utakmice, da se uzme bod nije isto, jer bod će nam pomoći, velim, protivnik, ja vjerujem da bilo koji drugi protivnik bio da bi danas uzeli bodove, jer stvarno nije bilo lako igrati protiv ovih i možda ovi novi neki dečki su se malo čak iznenadili sa kvalitetom protivnika i u tom dijelu napada, faze napada,
iz razloga kad su oni bili dobri i možda je taj dio njih malo zaštopao. Inker se trenutačno nalazi na predzadnjem mjestu tablice sa 3 boda prednosti ispred posljednje Cibalije, a u narednom kolu zaprešički žuti idu na noge Dinamu.